Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Kumapoyamba nayi mitu yake. Katswiri Pandali wati msungijuma wamkulu wa chipani cha UTM ndi ali ndi mphamvu ndi kuthekera kutulutsa ripoti la momwe chipanichi chinagwiritsira ntchito ndalama zachipepeso pa nthawi ya maliro a Dr. Saulos Chilima. Ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha azigwiritsa ntchito yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala komanso mavuto ena mboma la Zomba. Anthu osiyanasiyana akupitirira kukhudza imfa ya mtsogoleri wakale wa dziko la United States a Jimmy Carter. Munkhani yathu yoyamba wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Ussi wati sapita kuonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi chifukwa inasankhidwa mosatsata malamulo. Dr. Ussi auza gulu la anthu owatsatira amene anasonkhana ku nyumba yawo ku Moody ku Blantyre kuti cholinga chawo ndi kuthandiza Malawi osowa ndi ovutika malo mopanga ndale nthawi zonse. Blessings Kanache ali ndi ripoti. Anthu opitirira 2000 omwe akuti ali pambuyo pa Dr. Michael Ussi, ambiri mwa iwo omwe anavala makaka a chipani cha UTM komanso anthu ena anavala makaka a chipani cha Umodzi, anasonkhana ku nyumba ya Dr. Ussi ku Moody mu mzinda wa Blantyre. Dr. Ussi m'mawu anati akudziwa kuti pali anthu ena mchipani cha UTM omwe akuchita zolimbana nawo ndipo akonza kaupo. Pachifukwachi iwo anati nzosadabwitsa kuti awayitana kuti akaonekere ku komiti yosungitsa mwambo. Iwo anati sapita kuonekera ku komiti iyi kamba kuti ndi gulu la anthu amene anasankhidwa pa msonkhano osatsata malamulo. Yesu anatopa naye Yudasi kumangozungulira anakuti iwe chifuna kuchita chita nsanga chifukwa chimene amafuna kuchita Yudasi iyo Yesu anachiziwa. Inenso UTM chimene afuna kuchita ndi kuchiziwa. Ndi anambira kale kumangozungulira panga ni nsanga chita ni nsanga chimene afuna kuchitacho. Chifukwa zimene akuchita iwowo si zimene Achilima amafuna tizichita. UTM imene ndi yosandulika si imene Chilima anasiya. Ndiye ine sindikamagwira ntchito ndi anthu amene akuchita zinthu zimene sizigwirizana ndi zimene Chilima amachita. Dr. Ussi apemphanso akuluakulu a chipani cha UTM kuti auza Malawi za mmene chipanichi chinagwiritsira ntchito ndalama zachipepeso zomwe chinalandira kuchokera ku boma komanso kwa anthu akufuna kwabwino pa maliro ayemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Izi zikhudzana ndi maliro aja anthu anabwera ambiri anadandaula kwambiri kuti sanadye mayendedwe alovuta ena sanapite ku maliro kuja koma ndalama zinaperekedwa. Monga chipani chimene chimati ndi chipani chimene chimasata malamulo chinena kubwera pa mbalambanda ndikunena kuti taonani ndalama kusachita mwakuti sikuti ambe kulemba lero fani ndiza zinachitika kale kuti ambe kulemba lero zikazonama fani ayiwala palibe umboni kuti ndamasanabe umboni mene angapereke kuti sanabe ndingobweresa yani ma documents maepala kuti ife sinabe. Pa msonkhanowu panalinso mtsogoleri wa chipani cha Umodzi a Thomas Kaumba. Komano panopo titaunika kwambiri taona kuti Michael Ussi asankhidwa pompano ngati state vice president wa ziko. Koma tikuona mena kukhala ndi president, tikuona mena kuyendera ndi anthu, tikuona mena akulumikizisana ndi anthu pa ground. Taona kuti uyu ndi munthu amene angathe kutithandiza. Ndiye ifeyo panopo tikugwira ntchito ndi a Michael Ussi komanso ndi a UTM amene ali kumbuyo kwa Michael Ussi amene ndi abale athu. Koma siku tikutanthauza kuti mkaona daiso kabamba kupangisa msonkhano muona Umodzi pata ikupita pamenepo izo sizingatheke. Ife tikusata chikhalidwe cha a Michael Ussi komanso tikusata a UTM amene akumusatira Michael Ussi. Chipani cha UTM chinachita msonkhano wake waukulu osankha atsogoleri atsopano a chipanichi mwezi watha, koma Dr. Ussi sanapite ku msonkhanowu kamba kuti anati msonkhanowu umachitika mophwanya malamulo. Kuyambira pa nthawiyo anthu ena otsatira chipanichi akhala kutsatira kulikonse kumene Dr. Ussi amakhala akuchitisa misonkhano. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Pakadali pano mmodzi mwa akatswiri andale achimwemwe tsitsi ati msungijuma wamkulu wa chipani cha UTM ndi ali ndi mphamvu ndi kuthekera potulutsa ripoti la momwe chipanichi chinagwiritsira ntchito ndalama zachipepeso zokwana 61 miliyoni kwacha
kuchokera ku boma komanso zina zochokera kwa anthu okufuna kwabwino pa nthawi ya maliro a Dr. Saulos Chilima. Atsitsi anena izi potsatira zimene mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala auza olemba nkhani kuti Dr. Ussi ndiwo akuyenera kutulutsa lipotiro kamba kakuti anali president wa UTM pa nthawiyo. Atsitsi akufotokoza zambiri. Choyambirira tinene kuti nkhani imeneyi kuti tidziwe kuti chinachitika kwenikweni ndi chani. Tikuyenera kudziwa kuti kodi ndalamazi ngati zomwe zimachokera kuboma kapena zachipepeso kupita ku chipani cha UTM zimaperekedwa motani, kodi zimaperekedwa ku akaunti, ndipo ngati zimaperekedwa ku akaunti ndikukhulupirira kuti kuli dongosolo lonena kuti kuti ndalama zituluke kwa akaunti kumakhala anthu osayinira, ndipo ndi ndani amene amasayinira ndi kupereka chilolezo choti ndalamazo zituluke. Amenewo ndi amene mwina angatiuze kuti zimagwira ntchito motani. Komabe mugulu lililonse kaya ndi chipani cha ndale kapena magulu amene anthu amapanga, timayembekezera kuti sungichuma kapena treasurer pa Chingerezi ndi amene amakhala ndi udindo onetsetsa kuti kodi nkhani za ndalama zikuyenda motani. Kotero kuti mwina tinganene kuti zingakhale zomveka kwenikweni kuti tiziyembekezera kuti mtsogoleri wa chipani ndi amene angafotokoze tsatanetsatane kuti ndalama zagwira ntchito bwanji pokhapokha patakhala kuti ndalamazo zimaperekedwa kwa mtsogoleriyo osati ku akaunti ya chipani kapena kwa amene ali sungichuma wa chipani. Komabe mwina tikufunikira mchongoti ngati kuli koyenera komangofunikira kuti amene amalandira ndalamayo komanso kuyigwiritsa ntchito adafotokoza kuti kodi adaziyendetsa motani ndalamazo ngati pali kukayikitsa kwina kulikonse. Mipingo mdziko muno ayilimbikitsa kuti ipitirize kulalikira umodzi ndi chikondi kuti bata ndi mtendere zipitirire pamene dziko lino likulimbana ndi mavuto osiyanasiyana amene alipo. Mtsogoleri wa chipani cha umodzi a Thomas Kaumba amayankhula pamene amathirira ndemanga pa zimene atsogoleri ena amipingo akuyankhula zokhudza ripoti la ndege imene inapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 13 ku Chikangawa lomwe linatuluka posachedwapa. Akaumba akuyankhulana ndi Grant Mhango. Anthu akayambana Yesu Khristu ndi amene amayanjanisa anthu aja kumene anthu timapeza mtendere kapena mpumulo kumakhala kwa Yesu Khristu kuti ndiyeno mutha kuona kunena kuti Yesu Khristu nthawi imene amapita anasiya anthu ake m'malo mwa iyeyo. Yesuyo ankadziwa kuti paziko lapasi anthu azakhala kuti akukangana pa zinthu zina zosakhala bwino, ndiye pakhalebe anthu ena amene azilumikizisa anthu aja. Komano zimene akupanga azipembedzo enawa asiya kutumikira anthu, asiya kuyanjanisa anthu, asiya kuwarondolera anthu njira yoyenerera m'malo mwake akufulumira kwambiri kumapanga ndale. Commission of Inquiry a president anasankha amalawi onse ananena kuti tikufuna commission of inquiry, anazasekwera mkapanda kuya commission of inquiry ife tipita pansewu tipanga mademo. A president anamvera sikuti sanamvera, anamvera ndikuyika commission of inquiry and ndipo commission of inquiry chakunena chilungamo yafotokoza mwa satani chimene chinachitika. Ndiyeno mmene atafotokoza mucha anthu ampingo akanakhala pasogolo kulimbikisa anthu kuti akuluakulu chinthu ichi chachitika, ngati pali zina zimene mafunso ena amene ife tili nawo amene tikuona kuti mafunso awawa sitingathe kuwayankha pakali pano, tiyeni tiyapereke m'manja mwa Mulungu atipasa mayankho. Ifeyo tikufuna tipemphe mipingo kuti ayesese munjira inerilonse pamene tikulowa chaka cha new one, kuti ntchito yawo ikhale yopempherera ziko, kuti ntchito yawo ikhale yolumikizisa anthu, kuti ntchito yawo pamene akuona kuti zinthu sizikuyenda bwino anthu azithamanga kupita kwa iwo ndi amene sipana azikazizisa anthu aja. Sititero anati timakhala choncho ngati Yesu ndimene amapangira choncho. Ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha azigwiritsa ntchito yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala komanso mavuto ena m'boma la Zomba pansi pa ndondomeko ya mtukula pakhomo. Bwana mkubwa wa bomali Mayi Reinhard Chavula wakhazikitsa ndondomekoyi mu dera la mfumu yayikulu Chikowi. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. DC wa mboma la Zomba Reinhard Chavula walangiza anthu omwe akupindula ndi mtukula pakhomo kuti agwiritse bwino ndalama yomwe akulandira pogulira chakudya. Achavula anayankhula izi pomwe amakhazikitsa ntchito gawa ndalama kwa anthu omwe akuvutika ndi njala mnyengoyi pansi pa ndondomeko ya mtukula pakhomo.
iwo nati ngati njira yothandizira anthu kuti asavutike ku njala komanso kutukula miyoyo yawo, boma linaganiza zopereka 140,000 kwacha kwa aliyense malo mwa matumba achimanga. Ifeyo tili oyamika kwambiri chifukwa muzomba muno sitinalandirepo nkhani yovuta kuti mpaka namwina mabanja ena agwa miyezi imeneyi chifukwa cha njala. Chidwi cha boma pa nkhani ya kudyetsa anthu mu nthawi ya njala tikuchiyamikira kwambiri, komanso ndi chachikulu. Zikuonetsera kwambiri mu timeliness kapena mmene response ikumachitikira mu nyengo imeneno zikufunikira, ndi pamenenso thandizo likumabwera lochulukanso kwambiri. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ku ndondomekoyi a Tom Mapemba ochokera kwa mfumu yayikulu Chikowi mbomali kuyamikira boma chifukwa cha thandizoli yomwe wati yabwera pa nthawi yake. Ine ndikuthokoza kwambiri akwantu kwa koma amene atiganizira kuti thandiza ndalamazi kuti tithanzikira nazo zakudya pakomondiana ndipo kwina kutigulire fetereza, ndiponso atipasa nthawi yabwino yomwe titagulire fetereza kuti tithire minda ngakhale kuli zuwa koma Mulungu atiganizira kuti zalandira mvula. Kupyolera ku ndondomekoyi yomwe ikulandira thandizo kuchokera ku bungwe la European Union, khonsolo ya boma la Zomba izipereka ndalama zosachepera 200,000 kwacha pa banja lililonse ku mabanja oposa 19,700 omwe amapindula mu ntchito yamtukula pa khomo. Austin Kachipeya, MBC Zomba. Nthambi yoyang'anira ndende ya Malawi Prison Service MPS yati kuchuluka kwa anthu amene akuwasunga mu ndende komanso kuonongeka kwa malo ogona ku nthambi ndi ena mwa mavuto amene akubwezeretsa ntchito zawo mbuyo. Mkulu wa nthambi Masauko Wiscott ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe kumene akuluakulu a nthambi anali ndi mwambo wa chisangalalo wa Krismasi komanso chaka chatsopano. Iwo ati padakali pano akumanga zipinda zonjezera mu ndende zina kuti zichepetse vuto la kusowa kwa maloli. Tiye ndi ripoti. Mkulu wa nthambi ya Malawi Prison Service Masauko Wiscott ati kupatula kusangalala akuluakulu a nthambi anali ndi mpata owunika madera omwe nthambi sinachite bwino mchaka cha 2024 ndi cholinga choti ntchito zawo zipite patsogolo mchaka cha 2025. Wiscott ati kuchepa kwa galimoto komanso zipinda zogonamo akaidi ndi ena mwa mavuto omwe akukumana nawo pa ntchito yawo yofuna kusintha anthu omwe ali mu ndende kuti akhale nzika zodalirika. Ndende zathu ndi zakale komanso nambala ya akaidi ikunkabe ikwerera, so ino mukuziwa pamalo pamene pali anthu ambiri zofunikanso zimakhala zambiri, anthu akachulukana nkhani ya matenda ndi zina zotero zimakhala pomwepo. Wiscott ayamika boma kamba ka ntchito yomanga nyumba 1000 m'madera osiyanasiyana za kugwira ntchito ku nthambi komanso kupereka ndalama zomangira zipinda zonjezera mu ndende zina mdziko muno. Wiscott ati nthambi ikufuna kumanga ndende yatsopano ku Monkey Bay mboma la Mangochi. Izi zitheka ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union. Laku chathu ndi choti prison tisamapemphe ndalama kuboma zodyetsa akaidi. Prison tindi kuthekera kuti tikhoza kumadyetsa akaidi athu komanso mwina kumalima zina zonjezera zimwe tikhoza kumagulitsa ndi kumapeza ndalama. Pamwambo umenewu panali akuluakulu ogwira ntchito ku nthambi ochokera mzigawo zonse za dziko lino. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Mkulu wa polisi ku chigawo chakumwera a Noel Kaira alangiza apolisi mchigawochi kuti apitirize kugwira ntchito modzipereka ndi cholinga chakuti apitirize kuchepetsa chiwerengero cha milandu. Akaira anena izi mu mzinda wa Blantyre pa phwando la Krismasi komanso chikondwerero chakulowa mu chaka chatsopano mu mzinda wa Blantyre. Pamwambowu apolisi ya chigawo chakumwera anapereka masatifiketi kwa anthu amene agwira ntchito yolimbikitsa chitetezo m'madera modzipereka kuphatikizapo wapampando wa komiti yoona za chitetezo cha m'madera mdziko muno a Yunus Lambert. Imanena mobweza kuti ntchito ya polisi imafunika moyo wake ukhale patsogolo, kusawa ng'ombe azino ukangati ng'ombe zake. Iweyo ukhale patsogolo ngati leader. Spend less time in the office, more time. Nthawi yambiri background, nthawi yochepa mu office. Ndi mathokoza officers akafunoko agwira ntchito yopambana chifukwa chake tatha kutsitsako milandu
tathaso kutsitsako ngozi zapansewu ndi zina zotero komanso chachikulu choti umoyo wa anthu quality of life upite patsogolo ati kuchita mabizinesi awo mwaufulu ndiye ndimathokoza kuti zimenezi ndi tikuchita contribute towards agenda 2023 tazikwanisa wachiwiri ndimalauka utenga mmene tikupita chitsogolo tigwire ntchito ya polisi imene amachitira anzathu ku private sector aliyense amayikapo mtima kuti ngati sindigwira ntchito mwezi uno sindiratira ndiye ifenso tiyitenge ntchito ya polisi kuti ndigwire ntchito cholinga choti zimene ndagwira ntchito chimene chindipatse malipiro a mwezi ukatha ndisalandize malipiro ndili ku nyumba ndikungokhala ndikuba unity policy imene akugwira ntchito pamodzi ya polisi zithandizo imene akuchokera kwa community ndi mabusinessmen onse izofunika kuti apolisi ndi anzathu abale athu tigwire ntchito pamodzi ndiyakweze ndiyathokoze tsiku lachi lero ndikusangalala mazimwezo tikugwira ntchito mu town masiku ano tikaona kuti zaubawa zachepa musife sitakulanda ndikuchopa chepa chifukwa chake ndini ma CCTV ndini ma foot patrols ndini anzathu a polisi imene amavala isiku a uniform kuzatuluka kunja kuti iwo achitete apange chitetezo ya town yathu kuti ife tikone bwinobwino. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali tiyentonenso mitu yake. Katswiri Pandale wati msungichuma mkulu wa chipani cha UTM ndi ali ndi mphamvu ndi kuthekera kutulutsa ripoti la momwe chipanichi chinagwiritsira ntchito ndalama zachipepeso pa nthawi ya maliro a Dr. Saulos Chilima. Ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha azigwiritsa ntchito yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala komanso mavuto ena m'boma la Zomba. Anthu osiyanasiyana akupitirira kukhudza imfa ya mtsogoleri wakale wa dziko la United States a Jimmy Carter. Popitirira nkhanizi bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF mogwirizana ndi Malawi Police Service komanso bungwe loyang'anira anthu oyendetsa njinga la Kabaza Association of Malawi kama ati ndikofunika kuti ochita business ya Kabaza azitsatira malamulo apansewu kotheratu ngati njira imodzi yochepetsa ngozi zokhudza njinga mdziko muno. Mabungwewa anena izi pamwambo odziwitsa anthu oyendetsa njinga za Kabaza za ubwino otsata malamulo akayendedwe kapansewu. Tindi zambiri mu ripoti ili limene walemba ndi Tiyamike Kamanga koma akuwerenga ndi Yamikani Simtowe. Maphunzirowa anachitika m'madera osiyanasiyana m'boma la Lilongwe kuwafikira anthu ochita Kabaza omwe nthawi zambiri amakhudzidwa ndi ngozi zapansewu zomwe zikupha anthu ambiri m'dziko muno. Anowelo Mhango mmodzi wa akuluakulu ku Road Safety Alert Foundation ROSAF alimbikitsa anthu ochita Kabaza kuti akalembetse njinga zawo mkaundula kuti adzachite nawo maphunziro omwe boma kudzera ku nyumba ya malamulo idavomereza kuti ochita Kabaza aphunzire zakayendedwe koyenera kapansewu. Maphunzirowa akuyembekezeka kudzayamba chaka chamawa mwezi wa Januwale. Ife alosafu tikugwiranso ntchito ndi mabungwe ena amene ndi a Kabaza Association. Tinakhala pasi ndipo tinakafikira ku boma, ku ministry, ku finance komanso ku transport. Tinapempha kuti atithandize kungosisa mitengo ya njinga za moto kuti anthu alembese komanso ife alosafu tiwaphunzise. Ndipo boma latikomera mtima tiunena pano nkhaniyi inakalowa ku parliament ndipo parliament yagwirizana kuti anthuwa alandire maphunziro komanso akhomere njinga. Nawo a Inspector Peter Monje kuchokera ku polisi alimbikitsa ochita Kabaza kuti adzikhala ndi udindo woziwitsa apolisi pomwe iwo achita ngozi osati kuthawa. Iwo amema anthu a business ya Kabazayi kuti azitsina khutu apolisi pomwe anyamula kastomala okayikitsa. Amonje alangizanso akabaza kuti asamachite malonda nthawi yotayika ndipo kuti aziyang'ana kwambiri za chitetezo cha moyo wawo. Pali konseni kwambiri kuza ndi mayendedwe anthu amenewa kunena kuti mayendedwe awo
sakumatsatira kwambiri zotsatira zokulanza basi makamaka ngati kuloka pansewu ali panjingapo kuyenda mbali yoyenda njingawo nawonso makhale wasokonekera ndena kumanizana ndiwo arusa pamodzi ndi ife apolisi kuti tiyenera kumanizana nawo anthu amene ndikuwafotokozera maliro basi ndi kunyamula kumene manyamula anthu ndi nthawi imene amayendera tiyenera kuwafotokozera imene aziyenera kukhalira basi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la akabaza la kama mdziko muno Joseph Petulo atsindika kuti onse omwe adzapezeka kuphwanya malamulo pa nkhani yakayendedwe koyenera kapansewu lamulo lidzagwira ntchito pa iwo. Tikamanena kuti amene walandire chilango pali ena pansewu ina wipindi palanga kumachita makhani anjinga yangayi mwino wake ndi wakuwani njinga yangayi mwino wake ndi wakupolisi ayi lamulo tuligwira ntchito kwa wina aliyense noti chifukwa chilo wina ayi ni munthu wamba ife ngati association tionesesa zimenezi ndipo tikaonesesa zimenezozo ife tikuchenjeza pano kuti asapezeke wakabanza akuphwanya malamulo apansewu kumati tchula zakumpanda tikafika komweko. Bungwe la Rosaf lalonjeza kuti lipitirira kuthandiza boma pofikira ku madera osiyanasiyana kuphunzitsa amalawi zakayendedwe koyenera kapansewu. Gulu la amayi ogwira ntchito ku bungwe lona za madzi la Blantyre Water Board BWB lapereka thandizo la chikondwerero ku Courageous Kids Foundation, malo amene amasamala ndi kusunga ana amasiye ku Mpemba mu mzinda wa Blantyre. Popereka thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la BWB, My Mercy Perry, anati thandizoli ndi lofunika kusangalala limodzi pamodzi ndi anawo pa nyengo yachuti. Aphiri akufotokoza. Fair Blantyre Water Board tili ndi gulu la azimayi a women's kudzera mu union nde chaka china chichonse nthawi ya Christmas timapanga organize china chake ku community yathu kuti tithandizane nawo nde chaka chino tinachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tidzasangalale nawo limodzi anzathu a Courageous Kids kunoko ku tabweresa panopa tabweresa sugar mchere soya pieces ufa mpunga nyemba ndi sanitary pads ndi used clothes zimene anthu tasonkhanisa pamodzi. Vuto la madziro ndi vuto laling'ono kwambiri chifukwa kuti kunoko madzi anafika kale mpaipi chimene chilipo ndi ungopanga sota kuti kodi ma issues omwe analipo pa nkhani ya mabiru kuti adulire ndi ati ndi zinthu zoti ndizotheka zoti tizipanga sota kuti nyengo yochepa kwambiri. Atalandira thandizoli a Courageous Mosasa yemwe anakhazikitsa malowa anathokoza ndipo anati padakali pano malowa akusunga ana amasiye oposa 90 kuphatikizapo amene akukhala pa malopo ndi ena ochokera malo ozungulira. Mavuto akuluakulu amene timakumana nawo kunoko kwambiri ndi chakudya, chachiwiri ndi madzi, anatidulira madzi a water board chifukwa choti tinali ndi bilu yambiri ndi sitinakwanise kukalumikizisa. Thandizo limene labwera leroli la chakudya litithandizira kwambiri munjira zosiyanasiyana. Sisi amayana 98 ndi kuti anosewo asurvive chimafunika kwambiri ndi chakudya. Natibwesera chakudya zinthu zosiyanasiyana zimene zitagwire ntchito pa khomo pano mpaka nthawi beka kochulukirapo. Munkhani zakunja, anthu osiyanasiyana akupitirira kukhudza imfa ya mtsogoleri wakale wa dziko la United States a Jimmy Carter amene wamwalira ali ndi zaka 100. A Carter anagwira ntchito ngati mtsogoleri wa nambala 39 wa dzikolo mu zaka zapakati pa 1977 kufika mchaka cha 1981. Mzimu wawo uwuse mu mtendere. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomero yake. Katswiri Pandali wati msungichuma wamkulu wa chipani cha UTM ndi ali ndi mphamvu ndi kuthekera kotulutsa ripoti la momwe chipanichi chinagwiritsira ntchito ndalama zachipepeso pa nthawi ya maliro a Dr. Saulos Chilima. Ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha azigwiritsa ntchito yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala komanso mavuto ena mboma la Zomba. Anthu osiyanasiyana akupitirira kukhudza imfa ya mtsogoleri wakale wa dziko la United States a Jimmy Carter. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw
kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mukhale ndi tsiku lopambana. Amalawi anzanga, pamene dziko la Malawi ndi mayiko ena onse akupitirira kukumbukira masiku 16 okhuza nkhanza zomwe zimachitika pakati pa amayi ndi abambo, komanso kuti papita zaka pafupifupi 30 chipangireni pangano la Beijing. Nzomvetsa chisoni kuti dziko lathu la Malawi silikuchita bwino pothetsa nkhanza. Zikuonetsa kuti mayi mmodzi pa amayi atatu aliwonse anakumana ndi nkhanza zovulazidwa pathupi. Mayi mmodzi pa amayi anayi aliwonse anachitidwa nkhanza zogwiriridwa kapena kukakamizidwa kugonana. Ngakhale tikuti amayi ndi asungwana ndi amene amakumana ndi nkhanza zimochulukira, abambo ndi anyamata nawo akukumana ndi nkhanza zomwe